Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia jong gam chom chom a boina ho hin sei u hitin. Boina hi jat chom chom vannoi leiset a hi aumin. Ahinla Kuki chaten iga het diu le ihet louva poimo ho neocha cha aban bana ihin sei diu topic chom chom hi tampi ihin sei diu ahin. Gam chom chom a patna eiho gamsung chan geiya boina ho jong ihin sei diu. Kuki chate mabana iti ipi ihin toh diu ham. Tua patna pan hoitah a ilah louva ahile mi gam boina a kona jong hi tampi jildoh thei aume ti ho chungchang hi hin veu hitin, tunia jong chu Meitei gamsunga nasatah a kiphinna um ahin, hiche hi COCOMI lamkai hon ana phon dungjuiuva, agamsunga state pumpi a kiphinna um ding ti chu Meitei chenna sung seh seh a hi kiphinna ana umin, amaho hin Manipur keh lou ding ti ahin. Ahinla Manipur akeh lou hi tuni chan geiya ahetdoh nailou ahin, agamsung uva state pumpi kiphin ding ati vang uva, Tangkhul Milong ho chenna ho hi imacha aboina umpon, Kuki chate chenna jong ima boina umpon, ahinla amaho chenna kolkah neocha bou ahi nasatah a kiphinna ana umin, hitia chu security force ho toh hin kinotona ho jong ana neiuve ti ho jong hi mu ahin, neokhat itobang decision alah uva, itobang bang tohgon anei u ham ti ho jong ihin vetlhah diu hintin, amasapen in India gamsunga thil lhung ho, hiche hi UK itiu chu sapkang ho tia masanga ipu ipa te hon ana sei jing u sapkang te England ho. Hichea England Miss England nu hin tukum Miss World 2025 a dinga kilhenna hi Telangana, Hyderabad langa hi um ding ahin. Hiche Kol gama umna dinga hi kitetna ding abol masang uva hi nungah ho hichea gam chom chom a hung khom a, mel hoi tahtah, figure hoi tahtah hung khom ho hi ana kigolsah uva, hitia chu van jat chom chom a kivansah uva, avan ho sutlhah uva, hitia chu ana bol jing jeh uva chu hichea Miss England nu hin ana thoh nom tapon, hiche tobang hi kadam sunga Miss hoilai lai ham khat na parade na kache in, hoilai lai ham khat na contest a kajaovin, mun tampi a kajao tan, ahinla tu chunga Miss World 2025 kilhenna dinga tohgon kinei pa bang hi kadam sunga katoh khah lou ahin, hiche tobanga eikibol dinga ahile akijoh ho sang uvin kakhoh uve, akijoh ho kabang jeng uve ti chan geiya hi ama hin thuseina ho ana neiyin, hichea kona hi ana potdoh in, agam lang uva ana kinungle e ti ho chan gei hi mu ahin. Hiche a chu tu le tu a dinmun a hi ivetna hile chun ichan ham khat boina hung soh ding, hiche chungchanga jong hi enquiry hung ding dan leuva jong hi thu akija in, ajeh chu country khat na kona country khat represent hung chu hiche tobanga dei dan dihlou tah a kibol ho hi adang ho chun hiti mong hinte tia chu ana bol mai thei u ahin, ahinla ama hin experience mama khat ahi jeh a chu hitia chu demna ana bol in, hiche chan gei hi kadam sunga mun chom chom a jong contest a kapang in, ahinla hiche tobanga eikibolna um khapon, tu chunga Miss World 2025 kilhenna dinga vang hi akijoh ho sanga jong akhoh joi, tehse ho masanga ahilouleh hichea judge ho, alen ho masanga, milen milal ho masanga kisutlhah ahitai, idinsah lele ho hi akijoh ho sangin jong kakhoh jo uve, akijoh ho toh kibang bep chet kahiuve tia hi ana seiyin, adeilou jeh a chu hiche mun chu ana dalha tai ti ho jong hi mu ahin ahi. Tuhin Assam CM pan alol katan ding ahi, tia aseina pen chu gave leu hen. India hi Bangladesh in masanga pat a gihna ana bol ahin, itiham khat a India le Pakistan ahung kidou uva ahile China signal kive ding, China in bol tan ati ahile Bangladesh in hichea Seven Sister North East gamsung hi kila ding, hiche hi landlord ahin, agam nei hi Bangladesh ho kahiuve, tia hi ana sei ahin. Hiche tengle chun India hi mun thum in ahin attack dinga hi ana sei ahin. Ahinla India in Operation Sindoor ana bol a chu operation hoitah a hung chelhah ahile Bangladesh ti talouva, hiche Pakistan hi nuclear country khat hi chu. Nuclear country khat ahi vanga chu India in kilometer aja aja a lenglutna, hita chu vanleng hoa missile a gakhih jing thei jeh a chu imacha setna neilouva hung kinungle kit na, hita chu operation ho chu success, success jeng ta. Hiche ho jeh a jong hi China kikum ngam lou hintin, hiche ho jeh a jong hi Bangladesh in jong North East ho hi attack abol ngam lou hitan tin. Ahinla, tu chunga Bangladesh hon hiche India te chicken neck hi, ti chu achalol hi katanpeh diu, North East kalahpeh diu ahi, tia gihna ana nei pen chu tu chunga hi Assam CM pa hin ngamtah a thu ana seiyin, amahon India te lol khat bou atan uva ahile, ken amaho achalol ni katan ding ahi, tia hi donbutna ana pe ti ahin. Hoilai lai ham Bangladesh lol chu iti ahile hiche lai toh, hiche lai hi Bangladesh lol ahin, ahuti ahile chun Chittagong ho a dinga jong chu ichan ham khat na, Chittagong gamsunga eimi cheng ho dinga jong hi aphatna tampi hung um maithei ahin. Hita chu Pathen hi ihetna ahile, Pathen in ilampi hi aban bana ihin gotpeh ahi ti ho jong hi ihet diuva iga sei u ahin. Hiche ihet theina diuvin map gave leu chun, hiche India map ahin, orange color ho hi India map ahin, India hi North East toh kiconnect na hi hiche lai hi neocha khat ahin, Siliguri Corridor tia jong kihe ahin. Hiche lai hi katanlhah diu, hiche langa China hung lut ding, hiche langa Bangladesh in hiche lang gam ho hi kilahpeh ding ahi, tia hi ana sei ahin. Ahinla tu chunga hi Assam state CM khat meimei in jong Bangladesh ho hi ipi nahiu ham? Nanghon keiho lol khat natan uva ahile, keihon nangho lol ni, hiche lai toh hiche lai hi katanlhah diu ahi. Chittagong le hiche lai hi Rangpur kitina, hiche lai hi katanlhahpeh uva ahile, hoilai a ipi nasuh diu ham, ipi nabol diu ham? Indian power nahet nailou ham? Tu chunga Operation Sindoor a kona jong chu nahet thei u hilou ham, ti ho chan geiya hi Bangladesh ho hi Assam CM pa hin donbutna ana pe e ti jong hi mu ahin. Hiche tobang hi adihtah a chu Indian PM in apeh didol ahin, ahinla hiche Indian PM in peh kham jong asah lou maithei, ahilou ahile ahetdoh lou ham la ihepouvin. Ahinla tua hi Assam CM pan nasatah a Bangladesh gihna ana bol e ti ho jong hi mu ahin. Hiche tobang leader ho hi inam sunga jong poimo ahi ti hi iga het theina diuva thuboina chom chom ho ihin sei u ahin. Tuhin Meitei gamsung gasei kit leu hen, Meitei ho, COCOMI ho lamkaina a, tuni a pat a hi nasatah a civil disobedience movement kipan ding ahi tia jan hi video a jong chu ina sei u ahin. Tu le tu a Burma gamsung boina ho gave leu chun civil disobedience movement apat nauva civil mi jouse pangkhom a government adou ahin. Hiche tobang type ma chu tua hi amahon jong pan alah u ahin. Hiche hi ipi jeh a hung kipan ham ti ahile, Manipur State Transport hiche suhmang ding ti tohgon ana nei jeh uva chu nasatah a Governor pa nasan gei jong hi mipi henga ngaidam ahin kithum dinga hi thumna ana nei u ahin. Ahinla tuni chan geiya 48 hours apeh u ahin, apehna pungkah sung vang hi lhing nailou ahin. Hijongle tuni chan geiya hiche video ahin sem chan gei uva vang hi Manipur government in, Manipur governor pa hin ngaidam aga kithum e ti pa vang hi mu ahi naipoi ti jong chu het theina diuva in sei u ahin, ahinla COCOMI lamkaina a kona hi nasatah a mi tampi hi kijotna anei uvin, Governor pa in chan gei, office mai chan gei kijot ding, Raj Bhavan ti office mai chan hi nasatah a mi atam thei pen a kijot ding ti hi tohgon ana nei u ahin, hiche chu State Force ahin, Center Force ahin, kithokhom uva mipi ana ting uvin, tear gas ho jong ana kap uvin, mi jong ijat ham khat akitongkha e ti ho jong chu mu ahin, amaho le amaho kibol ahiuvin, agam sunga hiche tobanga kiphinna inei ahile, ban kibol ahiloule shutdown kibol kiti ho hi ei le ei kibol ahin, itiham khat a tohgon khat inei a, panmun tahtah inei ahile chun hoitah a pan ngai ahin. Tua hi eiho gam sunga hi gave leu chun Manipur in ana hop sese, Manipur state jouse a hi PR um ahin, ahinla PR jong hi ahina bangtah a chelha theilou khat na ahiloule alhinga akoilou jeh uva hi tuni chan gei a hi central government jong ichan ham khat na hi boi ahi ti pa hi iga het theina diuva in sei u ahin, aban kitna chu hiche langa hi gave leu chun tomtom sana umna lang ho gamkai ho ahiuvin, amahon jong thu ana seinauva chu ahile, hichea hi a youth ho hin nasatah a kiphinna ana nei uvin, Heirok langa gollhang phabep pi hin tua patna Indian flag kigo lhan tin, Meitei flag bou kichepi ding ahi, tia hi tohgon ana nei uvin, nasatah a janlhah a jong chu kiphinna ana nei uvin, lamjotna ho ana nei uvin, light jat chom chom ho mangcha a hi nasatah a hiche Heirok langa jong hi mipi hon kijotna ana nei uvin, Indian government in Indian state na eisim talouva ahile Indian flag kapai mang diu, kahal lhah diu, Meitei flag bou hi kajah diu ahitai tia hi tohgon anei u ahin. Tu chunga jong chu Salai Tarit ati pen u hi Shirui Lily lhanga agadop jeh uva Tangkhul hon jong 48 hours sung hi phat atepeh uva, ngaidam ahung kithum lou uva ahile, hichea hi issue lentah ahung pot ding ahi tia hi gihna abol u ahin. Keihon jong flag kanei uvin, keihon hiche tobanga hi kana dom kha pouvin, tu chunga Arambai hon Tangkhul ho noise tah a, hitia hi keiho flag neilou banga ihin bol uva, amaho flag ana dop ho hi kangai thei pouve. Agangthei lam pen in 48 hours sunga hi ngaidam hung kithum hen tia jong hi ana sei u ahin, ahinla hiche aphat tep mo hi lhing nailou ahin, aphat tep hi ahung lhin tengle itobang tohgon ahin nei uva, itobang issue hung um kit ding ham ti vang hi seithei ahipon, hijongle tuletu a hi Meitei hon jong nasatah a Indian government douna le boycott ajat chom chom ho hi abol pan tauve ti chu iga het theina diuva Meitei gam sunga tuletu a boina ho ihin sei u ahin, chubana chu Meitei gam sunga artist ho ti ding ahitan, film tho ho, lasa them ho, jat chom chom ho jong kisukhom a hitia chu We Want Peace tia jong hi thil ijakai ajih uvin hitia chu ajat chom chom ajih uve ti ho jong hi mu ahin, peace idei ahile, solution ipeh u ngai ahin, ahinla solution Kuki chate a dinga solution aum tokah a hi peace umlou ding dan dinmun a hi eiho kiding gam ahitan, ahinla tua hi Meitei ho hi ivetna hile We Want Peace ti ho jong hi ahung tam deu deu jeng tan, ajeh chu masanga Milong ho hihen, Kuki ho hihen, Meitei ho hijongle kitoh tah a ichen lai uva chu amaho jong a business chu hoitah a che thei ahin ti chu la asah uva hijongle, alau ho jong mi tamtah tah in angai, sum le pai ho jong amu, film atho jongle a wedding tamtah tah um ahin, tua hi May 3, 2023 a pat na hi film ijat tho u hen lang, cinema ijat bol jongleu masanga sum amu toh kilou talou ahin. Chule hiche laiya neh le chah ho chenga akimu chu tua hi 100 lang gei ahitan. Hiche kimanchahna economy jong hi ichan ham khat a hahsa ahin. Tua hi Kuki chaten eiho hi ihahsa uve, kijottona lampi ahoi poi tia iphun u ahin. Ahinla eiho hi lampi hoi hi jongle kijonto theina lai ahin. Amaho hi alailung tah a um uva, itiham khat a gamdang khat a apotdoh diu va ahile, achung langa alen jing lou va ahile chun lam lhangam talou ahi jeh uva chu, expenditure ahilouleh economy hi asan a sang masanga, 1000 2000 a alhunna ho chu tua hi 12000, 13000 a acheu ngai ahitai ti jong hi ga het theina diuva ihin sei u ahin, hiche chunga hi igel ahile chun Kuki chate ichan ham khat a hi lolhinna imu ahitai. Tuni chan geiya hi amaho hin separate ihiu jong he nailou, ahilou vaile Manipur kai bai a roi ati ti vang uva hi akeh jou hita, ahivanga hi tuni chan geiya hedoh louva central government in hita hi alhep, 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 alhep jinga phat hi ahung sot teng le hin ijakai hi ahi ding chu hung hi thotho ding ahin, ahinla hiche kah a hi ahithei chan a eiho hin administration pa hi kisemdohna ding lampang hi ingaito diu hi eiho dinga thu poimo tah ahitai ti hi ihet theina diuva ihin sei u ahin, chule tu chunga Adivasi hung ho chu ihet diu ahin, Pu Paojakhup ho loi makaina a Manipur gamsunga Kuki chate gentheina le hahsatna ho ahin vil lhahna chung uva Kuki chaten hoitah a ina welcome uva, aneh achah diu, achena diu, atouna diu, agehna ding ijakai AVP ho hoitah a ina lem jeh uvin amahon jong thank you note ho ahin tahdoh uve ti ahin, hichea hi amahon asei u chu ahile Manipur gamsunga Kuki chate kahin vil lhah nau date 9 a pat a 15 May chan gei kana kimanchahna chung uva Kuki organization hon CSO leader jat chom chom in hoitah a ina welcome uvin, hoitah a ina kithopi uvin, keiho visit louna ding chan chan ho jong nei visit sah jeh uvin kakipah uve tia kipah thu ahin seina ho jong mu ahi ti hi hichea kona hi mu thei ahin, chule KSO Chennai a kona thuphon le hetsahna ahin neina ho ga ve leu hen. Hichea hi masanga pat a ana kisei ahin, galboi til a pat a hiche chungchang ho hi nasatah a ana kisei ahin. Tua jong hi KSO hon avel avel a phondohna ahin nei kit uvin. Tunia jong hi point ko lang ahin semdoh uvin. Abona vang ihin sei jou lou diu ahin, ahinla apoimo phabep pi hi ga ve leu hen. Amasapen a asei u hi ahile, gampam a icha inao ihin soldoh dinga ahile, hiche isolna sunga khopi sung ham ahilouleh hiche gam khat a isol lutna a chu i society kiloikhomna a min register kibol ding, amin ga kipeh lut ngal dinga hi thupehna inei diu ahi. Hiche ho hi minu mipa hon ihin thumop diu ahi tia hi hetsahna ahin bol u ahin, ajeh chu hiche tobang icha inao, mundang gamdang a lekha sim ding hihen, natong ding hijongle isol tengle hiche ho hi ithumop lou tengule, agamkai a chu lamkai ana um henlang, organization ana um jongle, ilamkai ho chun ama ahung e, ama chu hiche laiya aum e ti chu detect kibol chet chet theilou ahin, hijeh a chu minu mipan hoitah a achena ding, icha inao isolna ding ho hi contact ibol masat nauva, hiche gamkai sunga hi ei Kuki chate kiloikhomna itobang um am ti ho jong hi hoitah a study bol masatna, alamkai ho toh kihoutoh a, kachanu kachapa hiche lai chu kahin sol in, ana register uvin lang, ana vekol uvin ti hi lamkai ho toh kihetto ding ahi. Hiche hi apoimo e ti hetsahna point khatna hi ahin sei u ahin, ahin anina a hi ahile, koitobang akum lhing nailou ti chu kum 18 lhing nailou ho hi ahithei chan a soldoh lou ding, ahilouva ahile mun chom chom a hi isol dau hi phajo ding ahi ti hi ahin, aban le mun chom chom a ipot teng ule documents kitup tah a nei ding ho, hiche chungchang ho jong hi tampi ahin sei uvin, hiche hi masanga pat a inu ipa te hovin ichate ho hi hoitah a control bol a, eima a kona gamla tah a che ding ahi teng le Kuki nam sunga organization kiloikhomna khat beh um ho ahi, hoitah a kicontact pi a, amaho mopohna pe ding ahi ti pa hi ihet soh kei diuvin, avel a ahin tahdoh u ahin, hiche vai point ko lang ahin pe u ahin, ahithei chan a, hiche tobanga social media jat chom chom a hung kithethang ahin, chu chu hoitah a sim u hitin, hoilai mun hijongle tua hi Chennai khel khel hijongle mun dang dang a isolna uva hi, inam igam adam theina ding le inam sung kitup theina ding, icha inao kivenbit theina dinga chu hiche tobang thusoh ho hi hung kibol ahi. Ajeh chu mun chom chom a ivetna hile, imi isa chatvai dan ahilou vaile, imi isa nopchet dan, anu apan akineppi banga thil hung soh lou, kineppi tah a gamdang a ihin sol uva, achaina le lhisohna kana ahung hi ji teng le, inampin jong kipo jou lou ahi jeh a chu, hiche tobang thil ho hi poimo ahi ti pa chu ihet theina diuva KSO Chennai hon thu ahin sona ho avel a ihin seidoh kit u hintin, tuhin eiho Kukiland sunga thilsoh ho gave leu hen. Janhi 24 May 2025 ni a chu iga vetna hile, hiche hi alhangpi a mun dang ho a hi aum behseh poi, ahinla Kuki chaten ikineppiu Churachandpur district kiti Songpi jong iti jiuve. Hiche lai mun a hi, Lamka mun a hi, hiche tobang thilsoh ho hi aum jingin, eiho ucha kikah a kinahna, achang le Zomi toh Hmar, achang le Kuki toh Zomi ti a hi, kinahna ho hi aban ban a hi ahung um jin. Hijeh a chu hichea hi thusoh jat chom chom ahung pot jin. Janhi a jong chu ivetna hile, ZSF le KSO ho kihoukhomna nei a, tuni a pat a hi ankong umkhomna ahilou vaile pankhom a unity is strength ti thumop ma, hiche thucha mangcha a hi pankhom ding, Meitei doukhom ding ti a hi tohgon ana nei uva. Hichea hi kihouna ho jong ana nei u ahin. Ahinla tuni 25 May 2025 ni a thilsoh chu iga vet kit na hile, hichea jong hi chamna, unity is strong ti a, an nehkhomna sem kit ngai ding dan a hi aumdoh kit tai. Hichea thu kisei dan, thu akijah dan le akimu dan video ho a kona jong chu ina mu soh kei diu ahin. Eiho lah a hi thil khat ahung soh ahile viral paipai jing ahin. Tuni a jong chu ivetna hile, gollhang phabep pi hin gari neo atol uva, ride na ana che nauva, gari neo ana tol le nauva hi, Zomi chapang phabep hin, hita chu gari tol ho chu a gari ho ana veisetpi uvin, ijat ham khat hi ana suhsetpi uve ti ahin. Hiche lungkim louna a chu tua hi Kuki tah chapa ho hin, Information and Publicity in, H Len Kuki kitin thusoh ahin bolna a hi ahile, hichea hi ZMA, Zomi Council, ZSF ho jong lekha akipe e ti ahin. Hiche hi 26 May 2025 kah a hi ngaidam ahung kithum lou uva ahile, amahon jong Sangaikot hihen, Songpi hihen, ahilou vaile Persong mun ahin kheldoh uva, Sangaikot Sugnu Road ti ho vel, keiho chenna lang ahin phah uvaile nom nasah lou diu ahi ti ahin. Hiche chu ahi ahile chun, eiho ucha kikah a jong ichan ham khat na boina hung soh kit ding dan dinmun a hi aumin, janhi mama a anehkhomna pankhom ding ahitai, pankhom hatna ahi ti thupi mangcha a ankong ana sohkhom u chu, tuni a hi akipangkhom ham, akipangkhom lou ham hung doh pai kit jing ahin. Hiche chungchang a hi iti ilamkai hovin thu ahin tan kit diu ham ti vang hi het ahipon, hijongle inam sung u hi akitoh theina dinga hi iseinom pen u chu, i tribe hi ahithei chana tribe lamkai ho hin kivettup thei leu hen, hichea hi kikitoh ding ahin, akhuti louva ahile, hichea Burma thusoh khat hi gave leu chun, hichea amat ho hi KIA ho ahiuvin, KIA ho le PDF ho amat u ahin, aman ho hi koi ho ham ti ahile, TNLA ho ahiuvin, TNLA ho le KIA ho chu koi ham tile, ani ni a hi junta kap ho ahiuvin. KIA in jong hitia chu junta akap tho, TNLA in jong junta akap kit, aban le PDF in jong junta akap ahin. Amelmau chu khat ahi. Ahinla amaho hi aboinau chu ahile eiho tabanga hi melma ahung kikapto tengle thakhat a pangkhom jiu. Ahivanga chu itiham khat na area ahung kichu tengule hin amaho le amaho kah a boina um ji. Hiche hi ningkum a pat a ana chalha ahin, masanga junta hon gam ijat ham khat ana toupha lai uva chu hiche tobang hi ana umlou ahin. Ahinla tua hi KIA in jong agam hi ahin kehbe a, TNLA in jong agam ahin kehbe ahile, agam teni hi masanga amahon ana toupha nau jong hilou, ahivanga chu gam ahung chal, ahung chal phat na hi tua hi agam u hi hung kichu uva, amaho le amaho kikah a jong hitia hi boina lhung ahin. Tuni a jong hi eiho jong Zomi le Kuki a ikikhen jing uva, hitia chu eima eima area ihin bol uva ahile, ahat jojo ihung kivet lhah neu hung um tei ding ahi. Hijeh a chu Zomi le Kuki tia jong hi kiboi jing khat ihi jeh uva chu, hiche kikah a boina aum tengle athohgim hi Vaiphei ho hi kit ji ahi. Hijeh a chu Vaiphei in Kuki jong hilou ding, Zomi jong hilou ding tia, Vaiphei chu Vaiphei a um hen tia hi, Zomi a kona Vaiphei ana potna jong chu hiche hi ahi ti hi ahin, inam sung u hi hoitah a kigel u hitin, eima eima tribe sung ho hi alamkai hon hoitah a kituhdet leu hen, hoitah a discipline neitah a natong u hitin, ilamkai ho sese hung kihouto u hen lang, ilamkai hovin vai ahop dungjuia kium hen lang hile, inam sunga hi boina umlou ding ahin, ahinla tua hi kihouto lou thethu a, KIA le TNLA ho banga chu imelmau khat ahi tia hi ipankhom got uva, pan ilah jing uva ahile iboi diu ahi. Amasan eiho sunga administration kisuhtup u hitin, aban tengle imelma jo ding go leu hen ilolhing diu ahin, ahinla tu le tu a hiche chu bol angaipoi iti uva, imelmau chu ibol phot diu, aban le eiho kibol u hite itiu le vang chu thuchom ahin, ahinla nung jongle eiho Kuki chate a dinga damtheina, igal bol u jong jona ding iti uva ahile chun, tua pat a hi eiho sunga administration hoitah a isemtup diu ahi. Hiche hi eiho le eiho kikah a boina um ho hi ipi jeh ham tile asamsau ho jeh ahi. Hijeh a chu ahithei chan a hi tu chunga Pu Paojakhup in ahin pohdoh Lamka sunga nasatah a movement ana chepi chu ipi ham tile, mipi movement pan taute, mipi ho pangkhom taute, mipi thahat in gal bol taute tia tohgon ana neipa chu, mipi movement chu hoitah a ichesah uva, hiche ithingnoi hovin eitosot louva ahile amaho chu nol ding ahi jing. Akhuti louva, amaho thaneina iche laiseuva chu, ithingnoi ho hi masanga pat a ana kikhen ahi jeh uva, tuni chan geiya hi melma ikap tengle ikap khom ji vang uva hi, amaho le amaho kikah a jong kitohna umlou, khatna jong dingkhom thei nailou ahi jeh uvin, hichea hi ikinep jing uva ahile iboi diu ahin, hijeh a chu mipi movement pa hi kanam mite hon itosot uva, hoitah a iche khom uva, hiche mipi deidan dungjuia hi vai ihop lou uva ahile, igamsung uva hi military rule ahilou vai le dictatorship type ma hi ihung kipoh kha diu pa hi da um tah hung hi ding. Chule Meitei noiya i um mala uvin, eiho le eiho noiya ihung um kha uva, achungnung ding ihung kichu ding pau hi eiho dinga manthahna hung hi ding ahi ti pa chu achaina iga sei thei uvin tin, tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.